thank you
thank you
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي والسعادة، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنالك لحظات قليلة في مسار كل قطاع، لحظات لا تضيف حدثا إلى الأجندة بل تضيف اتجاها جديدا إلى المستقبل، لحظات نرى فيها التحول كحركة حية تنبض أمامنا. اليوم نحن في واحدة من تلك اللحظات، فأهلا وسهلا بكم في Ewax. Environment, Water, Agriculture. أما الإكس فهو المعامل الذي يغير المعادلة ويجعلها أكثر دهشة وإبهارا. الإكس هم رواد الأعمال، هم التقنيون المبتكرون المستثمرون الذين يصنعون من كل تجربة قيمة مختلفة. Ewax منصة لم تنشأ لتحتفل بما تم إنجازه فحسب، بل لتعلن ما سينجز ولتكشف كيف تتحول البيئة والمياه والزراعة من قطاعات اعتادها الناس إلى قطاعات تبهرهم. هنا تعاد صياغة مفهوم الريادة، هنا تبنى منظومات لا تقوم على فكرة واحدة بل على تلاقي التقنية والاستثمار والبحث وريادة الأعمال والشركاء العالميين، كل ذلك في نقطة واحدة. هنا تكشف مبادرات تطلق لأول مرة، تحالفات استثمارية، مراكز تمتد لكل أرجاء المملكة، برامج تستقطب شركات عالمية وشركات ناشئة سعودية تغلق جولات استثمارية وتنتقل من التجربة إلى التأثير الحقيقي. منصة ترفع سقف التوقعات، تعلن عن فصل جديد في قطاعات البيئة والمياه والزراعة. من هنا تبدأ الرحلة، رحلة طموح أكبر مما كنا نتصور. من هنا ننطلق معكم إلى مستقبل نصنع فيه القيمة، يصنع فيه الأثر، تصنع فيه قصص نجاح جديدة. مرحبا مرحبا بكم جميعا في Ewax، حيث يبدأ الفصل القادم من الابتكار والانطلاقة مع الكلمة الرئيسية في هذا الحفل من المدير العام للإدارة العامة لريادة الأعمال الدكتور علي السبهان. معالي وزير البيئة والمياه والزراعة، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، رواد الأعمال وشركائنا من القطاع العام والخاص، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في قصة كذا بسيطة بس أذكرها قبل 30 سنة، وهذه عايشتها بتفاصيلها كلها. قبل 30 سنة كان في شاب طموح جدا في بداية التسعينات، وكان يشتغل في الخدمات اللوجستية في قطاع الطاقة وتكرير الزيوت أو زيوت المحركات. فوجد أن هذه الزيوت تهدر في الطاقة، تهدر في البيئة. وجد أن لها قيمة اقتصادية ممكن تنبع من هذه الزيوت التي تهدر. وخلال أحد سفراته للخارج اكتشف تقنية في ذاك الوقت، تقنية حديثة تساعد في تكرير الزيوت لتصبح لإعادة استخدامها. فسار لبناء الشركة، لبناء الفريق، أمضى الكثير من الوقت لبناء هذه الفكر الريادي اللي كان يسويه في بناء المنتج نفسه، وكيف أنه يبيع هذا الزيت المكرر. أمضى صرف الكثير من المال، من الوقت ومن الجهد، لكن للأسف لأنه لا وجود لمنظومة لريادة الأعمال في ذاك الوقت، كان وقته يسبق الجهات الحكومية وتوجه الحكومة، كما هي عادة رواد الأعمال دائما في always ahead of us. فشل المشروع، وهذا الشخص كان والدي. أيضا قبل 8 سنوات تقريبا في وزارة البيئة والمياه والزراعة كان في شاب طموح جدا، رأى أن هناك في مشاكل في صهاريج المياه في مدينة الرياض، وكان يقول أنا عندي الحل اللي أدير هذه الصهاريج. لكن احنا شفناه أنه رائد أعمال شاب، شركة ناشئة، هل نقدر نعطيه هذه المسؤولية ولا لا؟ هذا الوقت قد مضى،
اليوم احنا في وقت أو في حقبة جديدة لوزارة البيئة والمياه والزراعة. قبل 4 سنوات أطلق معالي الوزير ومعالي النائب خطة استراتيجية الأولى من نوعها، خطة استراتيجية قطاعية لريادة الأعمال، انبثق منها 3 برامج رئيسية: سدرة وسحابة وسنبلة. هذه البرامج بدعم معالي الوزير، بدعم معالي النائب، بدعم القيادات وهذا يعني ما شفته كثير، أن يكون هناك دعم كبير من قيادات الوزارة ككل يدعمون توجه معين ويؤمنون فيه، وهذا سبب رئيسي للنجاح. هذه البرامج استطاعت أن تبني أو تساند 200 شركة ناشئة خلال بس 3 سنوات. ساندت أكثر من عشرات الشركات الناشئة الأجنبية ووطنتها اليوم. جذبت الكثير، مئات الملايين من الريالات خلال هذه 3 سنوات للقطاع. خلقت الكثير من الوظائف، وحركت قطاع كان لريادة الأعمال شبه ميت. هذه المنصة اليوم هي زي ما قال زميلنا، هي ليست للإنجاز، بل هي منصة سنوية لتلتقي العقول الريادية بالقطاع الخاص، بالقطاع العام، بالاستثمار الجريء. قطاعات البيئة والمياه والزراعة معاليك لم تعد تقليدية، بل هي اليوم ساحة للابتكار، وساحة لرواد الأعمال، وساحة للاستثمار الجريء، وسوق مغري عالميا. أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، شكرا لحضوركم وشكرا جزيلا. وإن كان الدكتور بدأ بقصة، فاسمحوا لي بقصة أقصر. قبل 3 سنوات وقفت على المسرح لتقديم حفل تدشين استراتيجية منظومة ريادة الأعمال في وزارة البيئة والمياه والزراعة. الكثير من الأحلام ذكرت ذلك اليوم، الكثير من الطموحات قدمت للجميع وقتها، أرقام كبيرة. أنا الرجل الذي لست في داخل المنظومة كنت أتساءل كيف يمكن أن تتحقق كل تلك الأرقام. نقف اليوم أمامكم والأرقام تم تخطيها والمنجزات تم إكمالها، بل أصبحت الأرقام أبعد والطموحات أعلى. فشكرا لتحقيق كل هذه الوعود، وأيضا طرح المزيد والمزيد من الطموحات في هذا الحفل. معاليك، من أجل أن ينطلق إيواكس، معالي نائب وزير البيئة والمياه والزراعة، معالي المهندس منصور بن هلال المشيطي، معاليك نستأذنك في التدشين الرسمي لإيواكس. لديك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب المعالي والسعادة وضيوفنا الكرام، نرحب بكم في ملتقى منظومة ريادة الأعمال إيواكس لنستكشف أفق الريادة والاستدامة في القطاعات الأكثر تأثيراً على مستقبل المملكة: البيئة والمياه والزراعة. ولأن التحديات لم تعد تقليدية، نحتاج إلى عقول تقود التغيير، واستثمارات أكثر جرأة، وشراكات تبني مستقبلاً أخضر أكثر استدامة. نشاهد اليوم حراكاً نوعي يهيئ لولادة شركات ناشئة تقود حلولاً ريادية خضراء تحمي مواردنا الطبيعية، وحلولاً ذكية لوفرة المياه، وابتكارات زراعية لأمننا الغذائي. هنا تكتشف الفرص وتبنى الشركات، وتبدأ الرحلة نحو الاقتصاد الأخضر. ما نقدمه اليوم ليس مجرد منصة للعرض، بل بوابة للنمو، ومختبر مفتوح للأفكار الريادية التي ستغير شكل قطاعات الوزارة الواعدة. نحن نمهد الطريق لاستثمارات جريئة وحلول ريادية نوعية ومواهب محلية تنافس عالمياً. في إيواكس كل مبادرة ليست مشروعاً فقط، بل وعداً لمستقبل أفضل. From here, we look ahead to a future built on bold ideas, smart partnerships, and sustainable growth. Ewax stands as a gateway,
where startups and investors come together to create real impact for our planet and our economy. Now, let us take you on a journey that tells the story behind these transformative sectors. Please enjoy the premiere of our documentary, The Next Green Chapter. Saudi Arabia is a land of contrasts. One of the driest regions on earth. One of the driest regions to some of the most ambitious sustainability projects. The region's rapid progress is now attracting international investors and entrepreneurs eager to be part of the transformation. Saudi Arabia is one of the biggest transformational success story of the 21st century. Saudi is really looking for sustainability. It's really investing its money very wisely in very strategic areas. Connecting Europe with Asia, I think from a location perspective is a very unique location. Saudi Arabia is a very welcoming environment for foreign investors. We used to go out to explore and adapt and bring. Now the world is coming to us. We think there is a lot of brilliant minds that can come along with us, and we have a full ecosystem that can support them. Saudi Arabia's Vision 2030 is driving transformative progress in food security and sustainable practices. The kingdom put tremendous effort to build an ecosystem for entrepreneurship. We are empowering young people by providing them with the tools and support they need to succeed. Something that I cannot dream of it. والزراعة، وأيضا سنتعرف على الكثير من مشاريع خلال هذا الملتقى. الآن ننتقل لكلمة بعنوان مستقبل ريادة الأعمال القطاعية، الاتجاهات والفرص، يقدمها مدير إدارة برامج ريادة الأعمال في وزارة البيئة والمياه والزراعة الأستاذ عبد الله العنيفل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب المعالي والسعادة، الحضور الكريم، أهلا وسهلا فيكم اليوم في ملتقى إيواكس اللي يدشن للمرة الأولى، وإن شاء الله لن تكون المرة الأخيرة. فهي حلقة سنوية من الإبداع، من الابتكار في الاقتصاد الأخضر. إذا تسمحون لي باخذكم في رحلة قصيرة، وإن شاء الله أني ما أطيل عليكم، فيما يخص مستقبل ريادة الأعمال في قطاعات البيئة والمياه والزراعة. اليوم على مستوى الاستراتيجيات الوطنية نعتبر الوزارة الأكبر، ودائما ما كنت أقول لمعاليه أن احنا وزارة مظلومة إعلاميا. عندنا 3 استراتيجيات وطنية، وواحدة ما تحسب علينا استراتيجية وطنية، لكنها فعليا هي من ضمن القطاع. كل استراتيجية تركز على أنه احنا عندنا مستهدف للأمن البيئي، ومستهدف للأمن المائي، ومستهدف للأمن الغذائي. فغذاء الإنسان والهواء والماء مسؤولية مناطة بنا، فحجم العمل كبير، ولكن هذا أيضا يعكس أنه لدينا قطاعات اقتصاديا ضخمة جدا مليئة بالفرص. إذا نظرنا إلى سلسلة القيمة فقط فيما يخص قطاع البيئة، فإحنا نتحدث من التربة أجلكم الله إلى أن نصل إلى الاقتصاد الدائري، إلى تنبؤات المناخ والمستقبل. إذا نظرنا إلى قطاع المياه، فإحنا نتحدث من مصادر المياه الجوفية بامتدادا لسلسلة القيمة إلى أن يعاد استخدام المياه في الزراعة وأعمال أخرى. إذا نظرنا إلى قطاع الزراعة، ويمكن هو القطاع الأكبر، فإحنا نتكلم من المدخلات، من البذور، من إعادة التهجين لهذه البذور، مرورا في الصناعات الغذائية اللي هي اليوم تعتبر أحد أكبر الاقتصاديات الموجودة في قطاع الزراعة.
امتدادا إلى أن نصل إلى الطاولة، إلى المائدة في المنزل. كل هذا يعتبر سلسلة قيمة ضخمة جدا في قطاع واحد اللي هو قطاع الزراعة والغذاء. إذا نظرنا إلى ماذا عملت الوزارة علشان أقدر أنا أحقق المستهدفات الموجودة في الاستراتيجيات الوطنية، بنينا منظومة مثل ما ذكرها الدكتور علي السبهان قبل قليل، اللي هي منظومة ريادة الأعمال القطاعية في قطاعات البيئة والمياه والزراعة. محرك فيه 6 عناصر، موجود في البيئة، موجود في المياه، وموجود في الزراعة. هذه 6 عناصر، المكون الأول اللي هو سهولة ممارسة الأعمال. عندما يقرر رائد أعمال أن ينشئ عمل تجاري أيا كان هذا النشاط تقني أو غيره في أحد هذه القطاعات، هل عملية إنشاء هذا المشروع سهلة ولا صعبة؟ ما دورنا حنا في الوزارة اليوم وما دورنا كقيادات للقطاع في تسهيل دخول الابتكارات، في تسهيل دخول رواد الأعمال وإنشاء الأعمال التجارية في هذا القطاع. بعد أن ينشأ العمل التجاري نتحدث عن التمويل والاستثمار. هل هناك أدوات تمويل سهلة؟ أدوات تمويل نستطيع الوصول لها؟ أدوات تمويل لها مستهدفات أقدر أني أنا أحقق منها أيضا مستهدفات أخرى للقطاع نفسه؟ هل شهية المستثمر اليوم فيما يخص البيئة والمياه والزراعة عالية؟ احنا نبذل الكثير من الجهود اليوم أن نسوق إلى الفرص الموجودة في القطاع عشان نرفع من هذه الشهية. إذا نظرنا إلى العنصر الثالث اللي هو عنصر التوعية والإعلام، احنا اليوم في أحد أكبر أدوات هذا العنصر في إيواكس. إيواكس هو ليس محفل نيجي فيه ونحتفل بالإنجاز، بل هو تسويق للفرص الموجودة، تسويق لرواد الأعمال اللي أمضوا الكثير من الوقت والجهد لبناء منتجات وابتكارات موجودة تخدم القطاع وتحقق مستهدفاتنا بالأخير الأمن البيئي والمائي والغذائي. إذا نظرنا إلى القطاع الخاص وإلى الوصول إلى المعلومة، هل القطاع الخاص اليوم بمكونات الكبرى مثل الشركات الكبرى كالمراعي، نادك، تنمية، سيرك وغيرهم، هل القطاع الخاص اليوم يتفاعل مع رواد الأعمال؟ يتفاعل مع هذه المنتجات الابتكارية؟ هل يستثمر فيها أو لا؟ إذا نظرنا إلى العنصر الخامس واللي نعتبره احنا أيضا عصب حياة لأي منظومة ريادة أعمال على مستوى المملكة، هل يوجد لدينا كفاءات كافية عندها القدرة أنها تبني منتجات ابتكارية، أنها تطلق شركات ناشئة؟ تحدثنا مع رواد أعمال قالوا نحتاج كفاءات نوظفها، تحدثنا مع مستثمرين قالوا نحتاج كفاءات نستثمر فيها. فاليوم عندنا أحد هذه المبادرات التي ستطلق إن شاء الله، الهدف منها أن نعزز من المخزون الريادي والكفاءة الريادية في هذا القطاع. العنصر الأخير اللي جميعكم سبق وشاهدتوه اللي هو الهاكاثونات والحاضنات والمسرعات. في المرحلة الأولى احنا كوزارة أخذنا على عاتقنا بناء المسرعات والحاضنات، بل إن بعض الحضور اليوم من هذه الوجيه تذكر أنها شاركتنا عملية البناء والإطلاق، لكن المرحلة الثانية نطمح أن نعمل فيها مع القطاع الخاص وأن نشاهد مسرعات أعمال لمراحل مبكرة ومراحل متأخرة تطلق من القطاع الخاص بالتعاون معنا إن شاء الله. هذا المحرك موجود مثل ما ذكرت لكم في البيئة والمياه والزراعة تحت ما يسمى سدرة في قطاع البيئة، وسحابة في قطاع المياه، وسنبلة في قطاع الزراعة. هذا المحرك بني لتحقيق المستهدفات الاستراتيجية في الاستراتيجية الوطنية للبيئة، في الاستراتيجية الوطنية للمياه، في الاستراتيجية الوطنية للزراعة، بل أيضاً أضفنا لها الاستراتيجية الوطنية للأمن الغذائي اللي هي أحد الركائز الأساسية في قطاعات البيئة والمياه والزراعة. اليوم إذا نظرنا إلى منظومة سدرة ماذا حققت خلال السنتين الماضية في 2024 في 2025، حنا الحقيقة نفخر في الإنجازات اللي سواها رواد الأعمال. جابوا استثمارات تجاوزت 30 مليون، حققوا إيرادات تجاوزت 26 مليون، ساهموا في رفع المخزون الابتكاري مما يخص إعادة التدوير وخلافه. إذا نظرنا إلى قطاع سحابة، والحقيقة أنه وقفنا كثيراً عند منظومة المياه وكنا مترددين، لأنه نقول كيف ممكن أن رواد الأعمال يدخلون منظومة معقدة ومنظمة وعليها زي ما نقول highly restricted ecosystem، كيف أنه ممكن رواد الأعمال يخترقون هذه المنظومة ويطلقون منتجات جديدة فيها؟
والمعروف عالميا دائما أن الماء أمن استراتيجي، ودائما تسيطر عليه الحكومات وتفرض عليه أجندة مشددة جدا. لكن اليوم الحمد لله نجحنا من خلال سحابة 20 شركة تحت المنظومة من أنهم يجيبون استثمارات تجاوزت 126 مليون بس في سنة واحدة. وهذا مو بمجهود منا، هذا مجهود وجود من رواد الأعمال اللي نجحوا في اختراق منظومة المياه وأثبتوا لنا أنهم قادرين على أنهم يصنعون أكثر مما صنعوا. أبى أروح للمنظومة الأكبر اللي هي منظومة سنبلة وقطاع الغذاء فيها. نجحت الشركات ما شاء الله تبارك الرحمن في خلال السنتين الماضية من استقطاب استثمارات تجاوزت 300 مليون، جابوا إيرادات تجاوزت 180 مليون، وهذه كلها أرقام احنا نفخر فيها. بالمجمل اليوم كل الثلاث برامج في سنتين حققوا استثمارات تجاوزت 721 مليون، فيه استثمار غير مباشر تجاوز 240 مليون، أن خلقت 500 وظيفة. كلها أرقام جميلة وأرقام جذابة، لكن الرقم الأهم اللي يثبت أن الأسواق أو القطاعات اللي نعمل فيها هي قطاعات مغرية جدا، وأن كل ريال صرف على هذه القطاعات رجع 13.9 ريال للقطاع. والمثل يقول جود السوق ولا جود البضاعة. احنا كمنظومة في الوزارة نفخر بجهودنا، نفخر برواد الأعمال، لكن الحقيقة أن عندنا قطاعات مرة جذابة، قطاعات اقتصادية مرة ضخمة، عندها القدرة أنها تضاعف أي ريال يدخل إلى أن يصل إلى 13.9. وهذا الكلام أوجه للمستثمرين اللي جلسنا معهم في البداية، قالوا وش عندكم في البيئة؟ وش عندكم في قطاع الزراعة؟ ما نتوقع أنه ممكن بكرة لو استثمرنا في شركات أنها بترجع مردود. حنا بنقول محنا يا الحكومة كل ريال صرفناه شوفوا وش رجع. فأنا أتوقع أنه كل ريال بكرة ستستثمرونه يبي يعيد أضعاف حتى الرقم هذا. هذه الأرقام وهذه المبالغ اللي صرفت راحت على 4 أوجه رئيسية. صرفنا على بناء منظومة، صرفنا على إقامة فعاليات بحيث أنه نجذب فيها العقول المبتكرة، لأنه دائما ريادة الأعمال مرتبطة بوجود فعالية خاصة فيها. حفزنا الاستثمار الجريء، قمنا رحلات دولية، استقطبنا مستثمرين. فخورين اليوم من عندنا أكثر من 20 صندوق استثماري موجودين اليوم، موجودين هذه اللحظة معنا، كلهم جو من برا بسبب الرحلات اللي احنا سويناها سابقا وجذبناهم للقطاع. وطلنا أكثر من 30 شركة اللهم لك الحمد، توطين كامل مشينا معهم من استقطابهم، من استخراج الفيز إلى ما وصلنا إلى حتى رخصة القيادة طلعناها لهم ولا ما وقعوا أول عقد. وهذا من الجهود اللي احنا نفخر فيها حنا والفريق في الوزارة. هذه مرحلة وانتهت، حنا نقول اليوم فخورين كل هذا صنع في الرياض، لكن وش المرحلة الثانية؟ وين بنروح؟ وش الأفكار المستقبلية؟ جلسنا كثير مع المعالي وتحدثنا عن المستقبل، وأن اليوم أعتقد أنه مستقبل القطاعات أكبر من أنه يختزل في مدينة واحدة في الرياض. ما نستصغر أبدا من الرياض، هي المدينة الأكبر في الشرق الأوسط وأخذ حقوقها، لكن أعتقد كبيئة ومياه وزراعة فيه منظومات خارجية طبعا داخل المملكة، لكن في منظومات قطاعية تستحق أن نعطيها الاهتمام ونوليها الجهد في المرحلة القادمة. في الفترة الماضية عملنا على أنه نربط المنظومة المحلية في السعودية في منظومات دولية. نجحنا والحمد لله في العمل مع جامعات مثل هارفارد، ستانفورد، MIT، كامبريدج، فاخنجن في أمستردام. استقطبنا الكثير من الصناديق، صار عندنا وصول إلى أكثر من 5 و6 منظومات عالمية. اليوم جاء الوقت أنه نطلع من الرياض ونوسع الجهود حقتنا إلى مناطق مختلفة. استهدفنا 7 مناطق ابتداء من حايل، جازان، الأحساء، الباحة. وعندنا أسباب ليش اخترنا هذه المناطق وليش نبغى يكون عندنا غدا منظومات لريادة الأعمال القطاعية في هذه المناطق تحديداً. أولاً لوجستياً تتوفر فيها كل الممكنات، حكومياً تتوفر فيها كل الممكنات ابتداء من الإمارة المنطقة، من الهيئة، من الغرف، من الجامعات. تنوع بيئي، تنوع مائي، تنوع زراعي. 50% من الشباب في المملكة من عمر 15 إلى عمر 35 يتركزون في هذه المناطق المستهدفة. فاليوم توجهنا المستقبلي لهذه القطاعات هو ليس توجه يعني غير مدروس، درسنا كثيرا، تناقشنا كثيرا مع هذه المناطق، واعتقد اليوم أنه أمامنا فرصة عظيمة أن نصنع منظومات ريادة أعمال قطاعية على مستوى المناطق.
لدينا ركيزتين أساسية. الركيزة الأولى هي ركيزة اقتصادية. إذا رحنا للمناطق هذه وش متوقع أن نحقق؟ نطمح أن نحقق أكثر من 100 مليون ريال استثمارات نجلبها لهذه المناطق. نبغى نرفع القدرة الإنتاجية في القطاع الزراعي ل20%، ونبغى نقلل الفقد في المياه إلى 15%. طيب اجتماعيا، وهذا هو أيضا ركيزة مهمة، نبغى ندرب ونأهل أكثر من 10,000 رائد أعمال. لكن أكثر نقطة تؤرق كل منطقة إدارية نروح لها هي هجرة الشباب، والشباب من حقهم أنهم يهاجرون بحثا عن الفرص. فحنا نبغى نقلل هذه الهجرة بنسبة 40% عن طريق جلب هذه الفرص إلى الشباب، توطينها في هذه المناطق، ورفع من جودة الحياة بإذن الله من خلال هذه المنظومات القطاعية. اليوم نفس أول يوم بدأنا فيه إلى اليوم لم يسبق لنا أن عملنا بشكل منعزل. دائما نعمل كمنظومة، دائما والحمد لله نسير كمنظومة، ونختتم جهودنا دائما كمنظومة. فخورين أن عندنا علاقة مع الهيئات، فخورين أن عندنا علاقة مع المنظومات القطاعية، وبإذن الله في الإطلاقات الجاية ستشاهدون عمل مختلف من Ewax ومنظومة وزارة البيئة والمياه والزراعة. أعتذر للإطالة، شكرا لاستماعكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا استاذ عبد الله. يعني اعتقد عرض مميز جدا، لكن قبل لا ندخل في تفاصيل او ننتقل ايضا للجلسه الحواريه، نريد ان نحاول مره اخرى ان نعرض البرومو الرئيسي او التشويق الرئيسيه للفيلم الوثائقي، لان صراحه عليه جهد رائع ومتاكد انه راح يعجبكم، المختصر والكامل اللي نتابعه مع بعض. Saudi Arabia is a land of contrasts, one of the driest regions on Earth, yet home to some of the most ambitious sustainability projects in the world. The region's rapid progress is now attracting international investors and entrepreneurs eager to be part of the transformation. Saudi Arabia is one of the biggest transformational success story of the 21st century. Saudi is really looking for sustainability. It's really investing its money very wisely in very strategic areas. Connecting Europe with Asia, I think from a location perspective is a very unique location. Saudi Arabia is a very welcoming environment for foreign investors. We used to go out to explore and adapt and bring. Now the world is coming to us. We think there is a lot of brilliant minds that can come along with us, and we have a full ecosystem that can support them. Saudi Arabia's Vision 2030 is driving transformative progress in food security and sustainable practices. The kingdom put tremendous effort to build an ecosystem for entrepreneurship. We are empowering young people by providing them with the tools and support they need to succeed. Something that I cannot dream of it 10 years back. Innovation is the cornerstone of sustainability. That's why we launched 3 flagship programs, Sidra, Sumbila, and Sahaba. Saudi Arabia has laid a strong foundation for sustainability driven by ambitious government programs and major industry leaders. The most priority for the ministry is to attract solutions. We need innovative solution for the sectors. Our mindset and the vision we have for entrepreneurship is to empower entrepreneurs and delegate, let's say, problem solving to them. Delegating this issue will create jobs, will impact the GDP, and will bring a lot of solution to the sector. With all the massive development in Saudi Arabia and the major events coming up, and of course the welcoming nature of Saudi people, it's time to join us in our journey.
هذه لحظة ذهبية للمصورين، كل ثانية توقف هي فرصة لالتقاط المزيد من الصور. قبل الانتقال للجلسة القادمة، وهي جلسة ستتحدث عن دور المناطق في بناء الاقتصاد المعرفي وتمكين ريادة الأعمال. قبل الانتقال لهذه الجلسة أريد التعريج على حديث الأستاذ عبد الله العنيضل. الإيواكس هاب أو مراكز ريادة الأعمال في المناطق ستخلق فارق كبير جدا. هذا هو الإعلان لها في هذا اليوم، ولكن أن تجد فرص لرواد الأعمال في قطاعات البيئة والمياه والزراعة في المناطق التي فعلا مقوماتها الأساسية تمتلكها، هذا سيخلق فارق كبير جدا وسيغير من خارطة المواهب والمستثمرين في هذه القطاعات بشكل سريع جدا. الجلسة القادمة تتحدث عن دور المناطق في بناء الاقتصاد المعرفي وتمكين ريادة الأعمال، ويدير هذه الجلسة ويقودها مدير إدارة مجتمع ريادة الأعمال في وزارة البيئة والمياه والزراعة الأستاذ قليل الشهري. أسعد صعود على مسرح يقدمك فيه محمد الموسى. شكرا يا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي، السعادة، الحضور الكريم، نلتقي اليوم في جلسة بعنوان دور المناطق في صناعة الاقتصاد المعرفي وتمكين ريادة الأعمال. موضوعنا اليوم لم يعد ترفا تنمويا، بل أصبح محركا رئيسيا للتنافسية الإقليمية وجسرا نحو اقتصاد متنوع نمكن فيه الشركات الناشئة، نخلق فيه الفرص، ندعم الحلول الريادية ذات القيمة المضافة الحقيقية نحو رؤية المملكة 2030. سعيد جدا أن أقوم بإدارة هذه الجلسة أمام قادة ومحاورا لقادة. سعدني في هذه الجلسة استضافة 3 من القيادات الذين يقودون تحولات جوهرية في منظومات المناطق. رحبوا معي بسعادة الرئيس التنفيذي لهيئة تطوير منطقة حائل الأستاذ عمر آل عبد الجبار، سعادة الرئيس التنفيذي لهيئة تطوير منطقة عسير مهندس هاشم الدباغ، سعادة الرئيس التنفيذي لوادي الظهران للتقنية مهندس محمد أبو شريفة، أولاً شكراً من الأعماق لضيوف جلستنا اليوم لقبول الدعوة وكرم الحضور. أبدأ من حائل. حائل اليوم سعادة الرئيس التنفيذي أصبحت منصة لقطاعات واعدة، نتكلم عن اللوجستيات، نتكلم عن السياحة، الزراعة. كيف تعمل الهيئة على تحويل هذه الميزات إلى منظومات معرفية تدعم ريادة الأعمال والشركات الناشئة؟ أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، الأخوات الحضور الكرام، أول شيء أشكركم على إتاحة الفرصة لتسليط الضوء على منطقة مهمة من مناطق مملكتنا الغالية اللي هي منطقة حائل. منطقة حائل يمكن تعتبر من المناطق الواعدة ومن المناطق الممكنة في العديد من الفرص الاستثمارية في عدة قطاعات. يمكن شاهدنا الحراك اللي صاير في منطقة حائل. قبل يومين كان عندنا معالي وزير الصحة، والحمد لله رب العالمين يعني أعلنت أنه حائل أعلى معدل بعمر الإنسان بعمر 83 سنة ونصف. فحائل دائما تبحث عن الأولوية، وليس في لغة الأرقام لكن في جميع القطاعات. احنا إذا تحدثنا اليوم في مؤتمر يعنى بقطاع الزراعة والمياه والبيئة، حائل يمكن من المناطق المهمة جدا في هذا القطاع، حيث تشكل منطقة استراتيجية في قطاع الأمن الغذائي.
موجود مشروعين، مشروع المراعي ومشروع نادك، بالإضافة لشركة تنمية، أحد أكبر المشاريع في القطاع الأمن الغذائي. استراتيجية منطقة حائل تعتمد على 3 ركائز أساسية، ومن أهمها قطاع الزراعة، وقطاع الزراعة بمفهومه المتكامل، الصناعات التحويلية في الزراعة، الميزة النسبية العديدة في المنطقة، إذا سلطنا عليها الضوء بنطلع فيها من العديد من الفرص. فدورنا كهيئة تطوير منطقة حائل بالشراكة مع الصناديق الحكومية والوزارات المعنية في خلق الفرص الاستثمارية، دعم رواد الأعمال من حيث تسهيل العمليات اللي موجودة في المنطقة، تسليط الضوء على الميزة النسبية والتنافسية في المنطقة. وإذا نظرنا إلى الممكنات الموجودة في المنطقة، الحمد لله رب العالمين ترابط المنطقة وقطاع النقل والطرق حاصلين على معدل 9.6 من 10 على مستوى المملكة، وهو رقم يهتم رواد الأعمال سهولة ارتباط المنطقة بالمناطق الأخرى، المناطق المجاورة، المنطقة اللوجستية، قربها من 5 مناطق إدارية. فإحنا ننظر أنه هذه جميع الممكنات نقدر نخلق منها فرص استثمارية. الإنتاج الزراعي، الهدر الزراعي يطلع منه فرص استثمارية، كذلك وجود النمو الكبير والمتسارع في قطاع السياحة، هذه تساعد في إيجاد الفرص الاستثمارية. احنا نبحث عن السياحة بجميع مجالاتها، وإذا جينا نتكلم على السياحة الزراعية عندنا علاقات مع الأخوان في شركة دان مع ريف السعودية. فبإذن الله هذه كلها يعني أنا بس أحب من رواد الأعمال أنه يقرأوا الفرص اللي موجودة في المناطق سهولة ممارسة الأعمال. يمكن منطقة حائل إذا جينا بلغة الأرقام أسهل من بعض المناطق، ولا أنا أذكرها حتى من ناحية التكلفة المادية، وعندنا جميع الدراسات توصل في بعض القطاعات التكلفة أقل 80% من سهولة الاستثمار ومن المبلغ المستثمر. شكرا أستاذ عمر، إثراء جميل من حائل التاريخ إلى عسير التراث. عسير تستثمر في الهوية السياحية بشكل خاص، في الوجهات السياحية، الهوية الثقافية، البيئية، الزراعية كذلك. كيف يمكن تحويل هذه المزايا إلى شركات ناشئة واعدة وفرص ريادية ذات قيمة اقتصادية على المنطقة؟ مهندس هاشم. شكرا لك. أول شيء الشكر لمنظومة البيئة والمياه والزراعة على هذه الدعوة الكريمة. شكرا لأصحاب المعالي والسعادة على وجودهم معنا اليوم. عسير منطقة متفردة في المملكة العربية السعودية. يمكن في السنوات السابقة ما كانت من ضمن أولويات التنمية، لكن هذا كله تغير في خلينا نقول 5 تقريبا سنوات الماضية. فنبدأ بالمقومات اللي موجودة. طبعا البيئة في منطقة عسير تختلف عن تقريبا كل مناطق المملكة الأخرى. فيها تنوع تضاريسي وجغرافي ومناخي، فيها أعلى جبال في المملكة، فيها غابات، فيها هضاب، فيها سهول، فيها سواحل. فهذا يعطيها طابع مختلف عن تقريبا كل مناطق المملكة الأخرى. المنطقة الوحيدة التي لها استراتيجية مناطقية مقررة، وهذا أعطانا دعم لا مثيل له من قبل مركز الحكومة هنا في الرياض. مناطق التركيز تركزت 80-20 rule على 4 مناطق نسميها احنا tourist destination areas، تشمل الجبال وتشمل أبها وتشمل بيشة وتشمل السواحل. طبعا مع المقومات هذه كلها ومع الحراك ومع إقرار الاستراتيجية، يعني بدأ الحراك في المنطقة، واستطعنا في خلال ال5 سنوات الماضية استقطاب استثمارات تصل إلى 23 مليار ريال. احنا حققنا في هذه السنة 2025 مستهدف الاستثمارات اللي كان موجود لعام 2030. طبعا هذا الحراك يكون من شأنه أنه يكون في يعني مجال ممتاز لريادة الأعمال في المنطقة. فأنا تكلمت عن المقومات، أبغى أتكلم الآن تحديدا عن بعض ملامح الحراك اللي موجود والمتعلق بريادة الأعمال تحديدا. من الأشياء اللي صارت في هذا العام 2025 سوينا هاكاثون عسير تبتكر. هذا كان مبادرات هيئة تطوير منطقة عسير.
جامعة الملك خالد لها حاضنة أعمال مختصة بريادة الأعمال، وفي يعني من أجمل المبادرات والشركات اللي ناشئة هناك. في مسرعة مشاريع جامعية أيضا من منشآت، في معسكرات نمو السياحة من الصندوق السياحي، في تحدي لا عسير هذا أيضا من هيئة تطوير منطقة عسير، في حاضنة ثراء الاستثمار الاجتماعي أيضا من هيئة تطوير منطقة عسير. أمانة في أشياء كثيرة أنا ما راح أسردها كلها، هي مكتوبة هنا أمامي، بس الفكرة أن الحركة الآن في نمو متسارع في المنطقة، وهي فرصة لرواد الأعمال أنه يسووا أعمالهم في منطقة مختلفة، منطقة واعدة، منطقة يتوفر لها تمويل، ومنطقة لها دعم من القيادة. كان نمو المنشآت الصغيرة والمتوسطة على ضوء كل هذا في ال5 سنوات الماضية تضاعفت مما كانت عليه في 5 سنوات فقط. فعسير هي منطقة ذات مقومات وذات حراك، ونرحب بريادي الأعمال في الهيئة، وأتكلم نيابة عن كل الجهات الحكومية اللي موجودة في المنطقة. شكرا مهندس هاشم. ننتقل إلى ظهران الاقتصاد. مهندس محمد، أنا وأنتم الجميع يعلم أن وادي ظهران يعد أحد أكبر منظومات الاقتصاد المعرفي وريادة الأعمال في المنطقة في مجالات عديدة ومنها الطاقة والاستدامة. برأيك ما العناصر الجوهرية التي يحتاجها أي إقليم ليصبح مركزاً لتحفيز الابتكار وريادة الأعمال، خصوصاً في قطاع الاستدامة بما أننا نتكلم عن البيئة والمياه والزراعة؟ أول شيء أشكرك على الاستضافة، والثاني صحيح أن وادي الظهران من أقدم الأودية التقنية في المملكة العربية السعودية، ولكن يمكن من جهة أخرى أن في تقريبا في 15 سنة الماضية في تأسيس الوادي تم التركيز على الهاردوير، بجذب الشركات ومراكز الأبحاث، تأسيس المدينة وبناء المراكز الأبحاث، وما كان في تركيز على السوفت وير بارت اللي هو السياسات المحفزة لريادة الأعمال والتكامل مع القطاع الخاص من مراكز الأبحاث. فصحيح أن وادي الظهران يقع في منطقة فيها كل المكونات، بس المكونات هذه ما بينها أي تكامل. فعندك مثلا نتكلم عن الشركة الوطنية أرامكو، هي محرك للاقتصاد في المنطقة هذه، وعندك نوليدج هاوس اللي هو جامعة الملك فهد للبترول والمعادن، وعندك أكثر من 22 شركة فورتشن 500 موجود مراكز أبحاثهم في الوادي. على مدى السنتين الماضية عملنا على تغيير السياسات وإعادة حوكمة للوادي وتعاملهم مع الشركات والجامعة والشركة الوطنية اللي هي أرامكو السعودية. فغيرنا سياسات لها علاقة بالملكية الفكرية في وادي الظهران. فالآن في جامعة البترول أي طالب أو دكتور أو باحث يؤسس، خلينا نقول براءة اختراع، فله كافة الملكية الفكرية، والجامعة لها 0 رويالتي، 0 إكويتي تو أكسلريت، وعلى قولتهم نرفع من مستوى ريادة الأعمال في الجامعة. ونتج عن هذا طبقنا هذا القرار في بداية السنة، نتج عنه أن عندنا أكثر من 40 شركة ناشئة جديدة تم تأسيسها في وادي الظهران، كلها في التقنيات العميقة. طبعا لما ترى يعني تحلل تاريخ وادي الظهران، عندنا 2 يعني قصص نجاح في الوادي. واحدة فيها في تحلية المياه، وتم تأسيس شركة اسمها جريدينت متخصصة في تحلية المياه، مبنية على براءة اختراع في الوادي. طبعا الشركة هذه في ديسمبر الماضي تم إعلانها بفالويشن أو تقييم بأكثر من $1 مليار. طبعا مقرها فين مقر هذه الشركة الآن؟ في بوسطن. قصة النجاح اللي تعتبر برضه في نفس الوقت فشل هي قصة تطوير تقنية لتحلية أو لتفكيك النفط الثقيل، وهذه نتجت عن طريق الجامعة، وأخذناها
للسوق وتم تطبيقها في معمل تابع لأرامكو السعودية في كوريا. فالخلل اللي حنا حللناه في قصتين النجاح هذه هي متعلق بالسياسات ومتعلق بشهية الشركات لتطوير التقنيات الوطنية داخل معاملها. فصارت إعادة تأهيل الشركات وتم إلغاء كل عقود الإيجار لشركات الوادي ومراكز أبحاثهم وربطها بنظام شراكة يعتمد على الأداء في المراكز البحثية والريادية وتطوير الاقتصاد المبني على المعرفة. فصار وجود الشركات في الوادي مرتبط ارتباط بعملية دعمهم لريادة الأعمال في الوادي. فصار عندنا شركات ريادية تسوي البايلوت مع الشركات اللي في الوادي ومراكز أبحاثهم على أساس يصير قصة وصولهم للسوق أسهل. فهذا ثاني إشكالية تم حلها في الوادي. الإشكالية الأخيرة اللي هي جذب الشركات الناشئة من أي مكان أو أي حاضنة أعمال عالمية. فتم تركيز على بعض القطاعات اللي تعتبر قطاعات موازية لقطاع الطاقة كقطاع المياه، قطاع التعدين، وتم إعادة إنتاج بعض الشركات الناشئة لتطبيق تقنياتهم في هذه القطاعات. فالآن احنا في طور تأسيس مركز لريادة الأعمال متخصص في التعدين ومركز لريادة الأعمال متخصص في تحلية المياه، مثل مراكز الابتكار وريادة الأعمال اللي أسسناها في قطاع الطاقة. شكرا جزيلا مهندس محمد. أعود إليك أستاذ عمر بوجهة نظر قيادية، ما أهم التحديات التي تواجه قطاع ريادة الأعمال في المناطق وكيف تتعاملون معها لجذب رواد الأعمال المستثمرين؟ والله من أهم التحديات اللي نواجهها وإن شاء الله أنه نحن نحول التحديات إلى فرص، اللي هي قلة الوعي وقلة الإيمان بأهمية ريادة الأعمال خاصة من شباب وشابات المناطق. وكذلك يمكن احنا بدأنا نلاحظ حراك إيمان الكثير من الجهات أنه المناطق هي اللي بتكون محرك أساسي، والفرص اللي موجودة في المناطق يمكن ما هي موجودة في العديد من المناطق الكبرى بسبب يعني قلة الفرص. لكن احنا نعمل، واستأذن أنا معالي النائب إذا كان المؤتمر القادم يكون بحايل وفرصة لاكتشاف الفرص اللي موجودة وعقد الشراكات سواء من جامعة حائل أو مع الجهات اللي موجودة، لأنه احنا نؤمن بالفرص اللي موجودة في المنطقة ونؤمن بأهمية ريادة الأعمال في تنمية الاقتصاد في المنطقة والحراك الوظيفي خاصة في المنطقة. إذا تكلمنا بلغة الأرقام 75% من شباب من المنطقة شباب وشابات. عندنا المناطق المجاورة نخدم 5 مليون ساكن من المناطق الإدارية القريبة من على بعد ساعتين بالسيارة. الفرص الموجودة توفر الأراضي سواء الأراضي التجارية أو الأراضي الزراعية، فمنطقة واعدة في جميع المجالات. يعني الشراكة بتكون لها دور. أي رائد أعمال أو رواد أعمال يمكن استقطبنا 2 أو 3 من خارج المنطقة والحمد لله رب العالمين. حتى لو تكلمنا بلغة الأرقام العائد على استثماراتهم عندهم كانت سابق تجربة في أحد المناطق، العائد كان ضعف في منطقة حائل بسبب توفر سهولة بيئة الأعمال، وكذلك يمكن يشاركني الأخ خالد البكر جودة الحياة في المنطقة بسبب توفر العديد من المقومات. فهذه كلها تساهم في أنه رائد الأعمال يعني بتكون له فرص واعدة في المنطقة. احنا نعمل مع شركائنا سواء من جامعة حائل أو الوزارات المعنية أو الصناديق السيادية، وكان عندنا اجتماع الأسبوع الماضي مع صندوق البيئة لتثقيف المناطق يعني يمكن ما عندهم قلة الوعي بالحراك اللي قاعد يصير والفرص والممكنات الموجودة سواء في الوزارات أو في الصناديق
السيادية والدعم اللي يقدمه، لكن نعمل مع شركائنا في رفع الوعي، وبإذن الله أن نطلع بنتائج وشراكات مثمرة تساهم في تنوع الاقتصاد ودفع عجلة ريادة الأعمال في المنطقة. شكرا لك أستاذ عمر، وبإذن الله تعالى سدرة وسحابة وسنبلة يكون جزء من مخرجاتها ونجاحاتها بالتعاون مع هيئة حائل ومنظومة البيئة والمياه والزراعة في منطقة حائل إن شاء الله. بإذن الله نتشرف. بإذن الله. أعود لك مهندس هاشم. حراك تنموي غير مسبوق في منطقة عسير، مشاريع بنية تحتية متعددة، كيف تسهم مشاريع البنية التحتية الكبرى في عسير في خلق نظام ريادي متكامل يساعد على جذب المواهب والاستثمارات والشركات الناشئة للمنطقة بشكل عام؟ طيب، سؤال جميل عن البنية التحتية في منطقة عسير. بتكلم عن البنية التحتية الأساسية، وأتكلم عن البنية التحتية اللي لها علاقة بالبيئة، وأتكلم عن الأنظمة اللي موجودة اللي نسميها البنية التحتية الناعمة. فيما يخص البنية التحتية الأساسية، أبغى أضرب عدد من الأمثلة اللي تعطيكم فكرة عن اللي صاير في عسير. أقر مؤخرا توسيع المطار من طاقته الاستيعابية الحالية اللي هي حوالي 1.8 مليون مسافر سنويا، ولو أن عدد المسافرين هو يمكن 3 أضعاف الرقم هذا اللي واقعيا يجوا، لكن سيوسع المطار تكون طاقته الاستيعابية في المرحلة الأولى القادمة 10 مليون، من 1.8 إلى 10، وفي المرحلة الثانية 13 مليون، بتصميم جدا فريد رائع يعكس يعني الطابع الريفي اللي موجود في المنطقة، ومتوافق مع الاستراتيجية المنطقة أن تكون وجهة عالمية طوال العام. مثال آخر هو الطريق المحوري الذي أقر أيضا يعني منذ عدة أشهر. هذا قد يكون أهم طريق أقر من قبل أصحاب الصلاحية في المملكة في العقود الماضية. قيمته النومينال على مدى السنوات اللي راح يندفع عليها 39 مليار ريال. طريق محوري سريع يربط الجبل بالساحل، وسيكون من شأنه بالتأكيد أنه يعني يخلق فرص استثمارية وفرص ريادية وغيرها كبيرة على مدى الأعوام القادمة. أيضا فيما يخص المجال الرقمي، عسير الآن إذا نظرنا إلى ال5 سنوات الماضية عدد الأبراج زادت 50% تقريبا. عدد أبراج ال4G تقريبا غطت المنطقة كاملة. 5G صارت تغطي ما يقارب تقريبا نصف المنطقة. فكل الشركات الريادية اللي لها علاقة بالنواحي الرقمية ستجد يعني منطقة مرحبة في منطقة عسير، وهذا كله طبعا بالشراكة مع منظومة الاتصالات وتقنية المعلومات. فيما يخص البنية التحتية البيئية، تم إطلاق من عامين تقريبا محمية الإمام فيصل بن تركي الملكية، وهذه تغطي نسبة كبيرة داخل عسير. هذه بالتأكيد راح تخلق فرص عديدة، لأن المحميات الملكية فيها يعني وضعية خاصة، فيها ميزانيات معينة، وفيها فرص أثبتت جدواها في محميات ملكية أخرى في مناطق المملكة الأخرى. المحمية الملكية في منطقة عسير محمية الإمام فيصل بن تركي يمكن فيها تنوع طبيعي يعني أكثر من أي محمية أخرى في المملكة. أتوقع هذا يكون محل اهتمام للناس اللي ينظروا إلى المجالات البيئية. الجزئية الأخيرة اللي أظن أنها مهمة تذكر، البنية التحتية الناعمة. إيش أقصد فيها؟ أقصد فيها إيش الأنظمة والممكنات اللي موجودة من ناحية الأنظمة والقوانين والتشريع اللي موجود في منطقة عسير. فأبغى أذكر أنه استراتيجية تطوير منطقة عسير المقرة، أحد الأهداف الاستراتيجية اللي فيها هو تمكين المنشآت الصغيرة والمتوسطة وريادة الأعمال والابتكار، وتحت هذا الهدف في أكثر من مبادرة تخدم الهدف هذا. ومن ذلك أيضا في عدة شراكات للهيئة مع مثلا مع بنك التنمية في محفظة تمويلية مخصصة لمنطقة عسير ب2.5 مليار ريال. هذه كانت سابقا مليار ريال واستنفذت، ولذلك جددت ب2.5 مليار في شراكة مع منشآت لتمكين النمو، في شراكة مع جامعة الملك خالد تحويل الأبحاث والمواهب إلى شركات ناشئة، في شراكة مع صندوق
مع الصندوق السياحي والبنوك، هذه كلها لتمويل المنشآت الصغيرة والمتوسطة والشركات الريادية. وفي شراكات عديدة مع يعني عدة من جهات حكومية لتنفيذ أنشطة لها علاقة بريادة الأعمال، مثل المعهد الملكي للفنون ووزارة الاستثمار وغيرها. كل هذه إذا نظرنا على أثرها اللي صار في الفترة الماضية، نجد أن المنشآت السياحية زادت نسبتها في خلال ال5 سنوات الماضية بنسبة 150%، يعني زادت مرة ونص في خلال ال5 سنوات الماضية. الملخص المفيد أنه البنية التحتية في منطقة عسير، سواء كانت البنية التحتية الأساسية أو البيئية أو الناعمة، قوية، بدأت تجيب نتيجة، وإن شاء الله نتيجة أكبر في السنوات الجاية. شكرا مهندس هاشم. أنتقل إلى مهندس محمد. ذكرت في حديثك قبل قليل عن دور الشراكات اللي يقوم بها الوادي، كيف يعزز وادي الظهران جانب التعاون مع الشركات العالمية والجهات المحلية؟ إذا تكلمنا عن نقل المعرفة إلى السوق السعودي، تحويل الفرص الريادية إلى منتجات تجارية، أبرز المبادرات اللي يقوم بها وادي الظهران في هذا الخصوص. طبعا بالنسبة لبرامج الدعم وجذب الشركات الناشئة، عندنا التركيز على تسهيل وصول الشركة إلى أول عملية تجارية تتم في الشركة الناشئة. على سبيل المثال، لو تسأل 90% من الشركات إيش يحتاجون، كلهم بيقولوا نحتاج استثمار. ولكن الاستثمار عندنا وتأسيس صندوق الVC في الوادي تركيزه هو تجاري بحت، فيقيم الفرصة ويستثمر فيها على أساس تجاري بحت. لكن برنامج دعم الشركات الناشئة التركيز فيه على رعاية البايلوت أو النماذج الأولية للشركات الناشئة وتطبيقها مع الشركات ومراكز الأبحاث في الوادي. فعلى سبيل المثال 40 شركة ناشئة في الوادي يتم رعاية البايلوت مع الشركات مثل بيكر هيوز، شلمبر، شنايدر إلكتريك، تتست ويتم اختبار وتأسيس على قولتهم الملاءة التقنية للشركة عند الزبائن اللي موجودين في الوادي، على أساس نسهل دخولهم للسوق في قطاع الطاقة. عندنا الآن خطة للتوسع في قطاع المياه والتعدين والأشباه الموصلات والرقمنة، بالإضافة إلى جزء من الدعم اللي يوفر للشركات الناشئة يذهب في دعم تطوير المنتجات. فتم تأسيس مركز لتطوير المنتجات التقنية أو التقنية العميقة في وادي الظهران لتقديم خدمة متكاملة من الألف إلى الياء، من الفكرة على الورق إلى نموذج أولي أو منتج يتم اختباره في أسواق قطاع الطاقة والأسواق المحاذية لسوق قطاع الطاقة، بالإضافة إلى توفير كل التسهيلات الحكومية للشركات العالمية الناشئة اللي تبي تأسس مراكز لها في وادي الظهران. المستهدف عندنا في وادي الظهران هو احتضان 160 شركة، ولما نقول 160 شركة يتم تقييمها بمستوى نمو 10% سنة عن سنة، أوكي، للشركات هذه. وهذه الشركات اللي نعتبرها شركات صحية وهي اللي تدخل في هذا المعيار بنهاية السنة القادمة. ف160 شركة ناشئة تدعم 22 من الشركات العالمية اللي موجودة في الوادي لدعم منظومة القطاع الصناعي، على أساس أنه يكون عندك كل السبلاي تشين من الشركة الريادية أرامكو السعودية إلى الشركات الناشئة الصغيرة. شكرا مهندس محمد. قبل أن أختم مساحة بسيطة لكل ضيف
رؤى ملهمة، نصائح. اليوم عندنا قادة، عندنا رواد أعمال ومستثمرين. المساحة متروكة لكل ضيف. أبدأ معك أستاذ عمر. والله أنا عندي بس رسالة سريعة. احنا الآن بحايل النداء ما قبل الأخير لإقلاع الرحلة، فاغتنموا الفرصة واكتشفوا الرحلة واكتشفوا الفرص الواعدة قبل تطير الطيارة. هذا اللي عندي، والله يحييكم جميعا لزيارة المنطقة واكتشاف الفرص. يعني احنا دائما ننظر للمنطقة، أي مستثمر ننظر كالدعم اللي موجود. إذا ما كانت المنطقة واعدة وين وين سيتويشن للمستثمر وللمنطقة، ما راح نعلن عن الفرص اللي موجودة. فإحنا جاهزين من جميع النواحي، من دعم سمو الأمير ومن سمو النائب وجميع القطاعات في المنطقة، فاغتنموا الفرصة. مهندس هاشم. عندي رسالة أبغى أوجهها لريادي الأعمال. مرحبا ألف بكم في عسير. عسير is open for business. تعالوا وتجدوا ما يسركم. عندنا في المؤتمر هذا الأخ أمين مدير عام إدارة المنشآت الصغيرة والمتوسطة في هيئة تطوير منطقة عسير. خذوها on authority his KPI أنكم أنتم تجون عسير وتنجحون. فنجاحكم من نجاحنا، وإحنا مكرسين لهذا الغرض. وعندنا تعاون رائع مع منظومة البيئة والمياه والزراعة وكل الجهات الحكومية الأخرى. إذا جيتوا الويب سايت حقتنا تشوفوا بوابة فيها كل الريسورسز هذه موجودة. إن شاء الله تجدوا في عسير ما يسركم. أختم معك مهندس محمد. هو الوضع صراحة تنافسي الحين، بس أنا أشوف المناطق إيه، إحنا في الظهران ما نضمن الجو ما نضمنه، يعني تعرفون كيف جو الظهران. ولكن اللي نضمنه هو وصول الشركات الناشئة إلى سوق مستعد لاحتضانهم والتجربة معهم. فهذه هي نقطة قوة مدينة الظهران في قطاع الطاقة والمياه والتعدين. إذا عندك فكرة في التقنية العميقة فمكانك الظهران. شكرا لكم جميعا ضيوف جلستنا. في ختام هذه الجلسة نستطيع القول أن المناطق لم تعد وحدات إدارية تنظيمية فقط، بل أصبحت مصانع للمعرفة وللابتكار وريادة الأعمال. ما سمعناه اليوم يثبت أن بناء الاقتصاد المعرفي يبدأ من الميزة النسبية المحلية لكل منطقة، لكنه لا ينتهي إلا عندما تتحول هذه الخصوصية إلى فرص، إلى شراكات، إلى وظائف ذات قيمة. أشكر ضيوف الكرام على هذه الرؤى الملهمة. أشكر حضوركم الكريم. معا نصنع مستقبلا لا يعتمد على ما نملك من موارد فقط، بل على ما نملك من أفكار وقدرات وطموح. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. إذن الطائرة ستقلع، والمستهدفات والKPIs تقول يجب أن توفر الفرص والممكنات لنجاح رواد الأعمال، والبيئة مكتملة، والفرص تنتظر من يقتنصها في قطاعات البيئة والمياه والزراعة. اليوم هو انطلاقة. بدأت الكثير من الشركات، الاستثمارات، الجولات الاستثمارية أعلن عنها. سيعلن اليوم أيضا عن الكثير من الفرص الموجودة في هذه القطاعات، ولكن ما هو قادم سيكون دائما أكبر. كل اللي صار اليوم نقول تونا مسمين. والآن أعتقد فرصة مناسبة قبل أن ننتقل إلى بقية فقرات الحفل. الآن اسمحوا لي أن أستأذن معالي نائب وزير البيئة والمياه والزراعة المهندس منصور بن هلال المشيطي للانضمام معنا على المسرح للبدء في إعلام مذكرات التفاهم، وكذلك أرحب بالمدير العام للإدارة العامة لريادة الأعمال الدكتور علي السبهان.
إذا نبدأ بأول مذكرات التفاهم والتعاون المشترك لدعم الشركات الناشئة من خلال برنامج منظومة ريادة الأعمال سحابة، وهذه المرة مع جي بي هولدينج، ويمثلها الرئيس التنفيذي دكتور شريف دسوقي. دكتور تفضل معنا على المسرح. هذه المذكرة تركز على مشاريع تجريبية، حلول متقدمة في المعالجة والتحلية وإدارة المياه، وتعزيز تقنيات المياه ودعم الشركات الناشئة. أما المذكرة التفاهم الثانية وهي تجربة جديدة ومختلفة بين أرزاق لاين ونعناع، واستأذن الرئيس التنفيذي لشركة نعناع إذا نقف قليلا مع جي بي هولدينج والاتفاقية الأولى في مجال تمكين تقنيات متقدمة بالتعاون مع الشركات الناشئة. إذا مبارك لسحابة ومبارك لجي بي هولدينج. الآن الاتفاقية أيضا مختلفة ومميزة، ورحب معنا على المسرح بالرئيس التنفيذي لشركة نعناع الأستاذ سامي الحلوة، والرئيس التنفيذي لشركة أرزاق لاين الأستاذ عبد الوهاب الجابر. وهذه المذكرة مميزة لأنها تهدف إلى إنشاء أول مزاد زراعي إلكتروني في محافظة عنيزة لرفع كفاءة سلسلة الإمداد وتمكين المزارعين وتنظيم عمليات التداول الزراعي رقميا. إذن في عنيزة المزاد الزراعي الإلكتروني شكرا جزيلا، ألف مبروك. الآن ننتقل لإعلان مهم جدا، ولكن قبل أن نعلن عنه اسمحوا لي أن نرحب معنا على المسرح بعبد الله العتيبي المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة نبت Chairman of SH Group، تفضل معنا على المسرح. وعثمان الحقيل Founder and Managing Partner at ميراك كابيتا. إذن الآن وهذا هو الإعلان اليوم المختلف في إيواكس. نبت تغلق جولة استثمارية بقيمة 19 مليون ريال. مبارك لنبت، تستاهلون. رواد أعمال مميزين اجتمع حولهم استثمار مختلف ومميز. في ألف مبروك لنبت، ألف مبروك. الآن نبدأ بتكريم الرعاة، ونبدأ بصندوق البيئة. الرئيس التنفيذي للشراكات يمثلها الأستاذ خالد الحبردي. أستاذ خالد الحبردي، تفضل أستاذ خالد. صندوق التنمية الزراعية، رئيس الائتمان التنفيذي الأستاذ بدر بن سليمان المالك. الراعي الفضي شركة نعناع يمثلها الرئيس التنفيذي لشركة نعناع الأستاذ سامي الحلوة. هذا هو الظهور الثاني لشركة نعناع والأستاذ سامي الحلوة معنا على المسرح.
مذكرة التفاهم الأولى مع أرزاق لاين والمزاد الزراعي الأول إلكترونيا. والآن أبو محمد والنجاح والتواجد دائما. والتواجد الكل. الآن لتكريم شركاء المعرفة ومدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية. معاليك لدي اسم الدكتور طلال السديري، أنت معنا على المسرح. معالي الدكتور طلال السديري تفضل معنا على المسرح، والتكريم لمدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية. دكتور طلال. الدكتور عبد الله الخضير. الهيئة العامة للمنشآت الصغيرة والمتوسطة، ومعنا على المسرح سعادة المحافظ الأستاذ سامي الحسيني. هيئة تطوير منطقة عسير، الرئيس التنفيذي المهندس هشام الدباغ. تنمية الغطاء النباتي ومكافحة التصحر، يمثلها الدكتور محمد النافع مستشار الرئيس التنفيذي للمركز. الأمير محمد بن سلمان للإدارة وريادة الأعمال. نادي هارفارد السعودية. الآن الآن أصحاب المعالي والسعادة حضورنا الكرام، لدينا مجموعة إعلانات. الأول تحدث عنه الأستاذ عبد الله العنيضل في عرضه، وهو إطلاق مبادرة Ewax Hubs. هذه المراكز التي تكون حول المملكة لخدمة رواد الأعمال
ولتكن هذه اللحظة هي لحظة الإطلاق. فتحية لكل من عمل إلى هذا الجهد. والمناطق التي سيبدأ فيها Ewax Hub قريبا بإذن الله ستفتح الأبواب لرواد الأعمال للتمكين في قطاعات المياه والبيئة والزراعة. فرص لا تنتهي. إذا من Ewax تنطلق اليوم Ewax Hub لتوسيع نطاق ريادة الأعمال وجعلها أقرب للمناطق وللمواهب وللشركات الناشئة. إذن يكتمل على المسرح المشهد والإعلانات والإطلاقات. والأول كان إطلاق مبادرة Ewax Hubs، مراكز ريادة الأعمال المناطقية. هذا الإعلان سيغير كثيرا في نظام ريادة الأعمال في المملكة العربية السعودية في القطاعات الثلاث. سيفتح الباب للمواهب، للشركات الناشئة، للمستثمرين. الفرص تكون أقرب، الأفكار تكون أكبر، والطموحات تكون أعلى. إذن هذا هو الإعلان الأول. أما الإعلان الثاني وهو الإعلان الأضخم الذي يمكن أن نقدمه لكم في هذا الجزء من ملتقى Ewax. اليوم نعلن استقطاب صناديق استثمارية جريئة محلية ودولية للاستثمار في قطاعات البيئة والمياه والزراعة بقيمة تتجاوز $1 مليار سعودي. عصر جديد في قطاع ريادة الأعمال في القطاعات الثلاث: البيئة والمياه والزراعة. صناديق استثمار جريئة محلية ودولية بقيمة تتجاوز $1 مليار سعودي. الفرص لا نهاية لها. هذا التحالف هذه الشراكات تصبح أكبر. والآن لدينا الإعلان الأخير. إذن أعلنا عن Ewax Hubs والمناطق التي ستكون فيها. أعلنا عن استقطاب صناديق استثمار جريئة محلية ودولية بقيمة $1 مليار سعودي في قطاعات البيئة والمياه والزراعة. والآن نطلق مبادرة نادي الاستثمار، وهي مبادرة تربط الشركات الناشئة بالاستثمار. مباركا لعالم رواد الأعمال. هي منصة جديدة تجمع المستثمرين المحليين والدوليين. وهذا هو إذن إطلاق مبادرة نادي الاستثمار. أول نادي متخصص في الاستدامة يجمع صناديق الاستثمار الجريء والمكاتب العائلية والمستثمرين الأفراد. سيوفر فرص استثمارية أفضل ووصول أسرع لرواد الأعمال. الآن بعد الشكر لأصحاب المعالي والسعادة، شكرا جزيلا. ندعوكم للاستمتاع والاستفادة من المعرض المصاحب. سنعود في الساعة 6 تماما لجلستين مهمة وتفصيل أكثر عن نادي الاستثمار، وأيضا مجموعة من الشركات الاستثنائية في قطاعات البيئة والمياه والزراعة. لا تبتعدوا، نعود في 6.
الحضور الكرام، شكرا لحضوركم لهذا الملتقى. نأمل منكم التكرم بالتوجه إلى المقاعد لبداية الجلسة الأولى. الحضور الكرام، نشكر لكم حضوركم لهذا الملتقى ونأمل منكم التكرم بالتوجه إلى المقاعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسي عليكم بالخير جميعا. العودة بعد هذه الاستراحة، نصف أول صاخب جدا، إعلانات ضخمة، مذكرات تفاهم مهمة، تغيير جذري وحقيقي في قطاع ريادة الأعمال المرتبط بالمياه والبيئة والزراعة. أنا الزملاء والزميلات في الوزارة دائما يزعلون علي إذا لخبطت بين الثلاث، بس إن شاء الله كلهم إخواني يعني، فالعذر والسموحة. فالبيئة والمياه والزراعة تغيير جذري يعلن في إيواكس من هذا اليوم لنظام ريادة الأعمال وفرص الموجودة فيه. ضيوفنا في الجلسة الأولى تحدثوا عن الفرص الموجودة في حايل، في عسير، وأيضا من الظهران الفرص الاستثمارية الموجودة هناك. نكمل ما بدأناه، لدينا جلستين حوارية رائعة جدا. الضيوف قامات من يحاورهم خبراء في هذه المواضيع المطروحة، وأيضا سنتحدث عن نادي الاستثمار، وواحدة من الإعلانات اللي أعلن عنها في النصف الأول من هذا الحفل إعلان مهم جدا، تفصيلاته سنتعرف عليها أكثر، ومن ثم سنتعرف على مجموعة من المشاريع مذهلة جدا. من لا يعرفها سيتفاجأ بالنضج، بالتوجه لها، بالتقنيات الحديثة، بالابتكارات الموجودة فيها. بإذن الله سيكون في ختام هذا الجزء الثاني من إيواكس. الآن اسمحوا لي أن أرحب بمدير الجلسة القادمة تحت عنوان The Great Frontier، الأستاذ يزيد الشمري، دايركتور أوف سدرة. تحية ليزيد. So, I have a lot of mics. I am usually in the seat doing a panel or being part of the panel, but today I'm moderating. I will begin with good afternoon, everyone. It's an amazing place, صراحة, to be here. I like the coloring of everything. I like what we're showcasing. I like everything that we're doing, صراحة, and what the whole Ewax represents. So it's a privilege for me today to host the conversation that's going to have to shape the world and going to be a rapid changer in everything that we're doing for the environmental sustainability, food security, and climate resilience. So around the world, we're seeing a major shift in terms of
research moving to real-world deployment. Startups and entrepreneurs are becoming the engine of climate, food, and water. Ecosystems are thriving, and to scale all of those solutions, not only to innovate, but to truly transform the economy and industries and commodities. So to help me navigate this Green Frontier panel that I'm going to be moderating, صراحة, I'm going to be introducing my guests. So first, I'm going to be introducing Dr. Abdelaziz Al-Malik. Dr. Abdelaziz Al-Malik is the Deputy of Research and Innovation in the Ministry of Environment, Water and Agriculture. Dr. Abdelaziz was a pillar in a lot of the things that happened. You see it today from RDIA, from CACS, our host today. He was part of most of those kind of things that you're seeing. Next, I'm going to be introducing Georgina. Georgina, thank you for hosting us in Boston. So Georgina is the CEO of Greentown Labs. Greentown Labs is North America's largest climate tech incubator, supporting entrepreneurs and startups working in the domain. And finally, I'm going to be introducing Paula from Food Valley. So Paula is a global food system expert and advisor. So she has an experience of more than 25 years in the industry, and I'm sure that she's going to give us a tip or two and how are we going to shape the whole thing. So please, my guests, can you please come? So, just to set up the tone, and in order for us to, and for everyone to know what we're talking about, what does Green Frontier means for everyone from your perspective? Maybe we start with you, Georgina. Yeah, hello. Does this work? Yeah, everyone can hear me? Well, at first, excited to answer that question, but I also just wanted to say I feel it's such a privilege to be back here in Riyadh. I first started engaging with friends in the entrepreneurial world in Saudi back in 2012. When I was working at MIT, where we worked with the MIT REAP program to find ways to catalyze the entrepreneurial culture here across Saudi. And at that time, I learned so much about the ecosystem. I came back in 2018 with the MIT Enterprise Forum and met many, many startups doing incredible things. And to come back now in 2025 and to see the phenomenal momentum and progress, it's just awesome. So thank you so much for inviting me to be here today. Thank you, Georgina. In terms of the how Greentown sees the green frontier, it's pretty simple for us. It's more energy and less emissions. We are at an unprecedented time, an exciting time for our industry. We know that we're seeing an increase in energy. I think we're looking at 30 to 50% increase in demand over the next decade, while also knowing that we have about 50 gigatons of CO2 to eliminate within our lifetimes. So that presents a huge opportunity for us as entrepreneurs, and that's where I see the solutions heading to drive this kind of green transition. Amazing. Doctor, from your perspective, what does Green Frontier represent? From your perspective, Green Frontier, what does it represent? Well, I think we can see now can you hear me? المايك حق الدكتور. لا. نشوف المايك بس حق الدكتور. Yeah, just temporarily. Well, hello everyone.
And thank you, Yazid, for the invitation. I'm really honored to be among such an esteemed group of experts. Well, the Green Frontier, that's a good question. I think we can, at least from our perspective at MIWA, Green Frontier of us is, again, from policy perspective, is to really navigate through this nexus between water, environment, and agriculture, feeding a growing population and a growing economy, ensuring that there is vital supply chains, and at the same time, ensuring that we are vigilant about this national scarce resource, which is water, very nationally important strategic resource. And also doing all of the above while preserving the environment. Amazing. I think policy makers are always, especially in these three sectors, in a hard position to navigate through that nexus. But here comes the green tech now. Because I think, in my opinion, we have exploited the majority of policy instruments in our portfolio, okay? And to push the boundaries further, and we made great strides, by the way, but to push the boundaries further, I think we have to embrace innovation in its full scale. And what we have seen today from you, Yazid, and Dr. Ali, and the rest of the group, it's just a testament of where is MIWA heading and how MIWA is seeing entrepreneurship and innovation as actually the green frontier in the coming era. I mean, MIWA is all about synergies and collaborations. Paula, please. Yes, and so also from my side, you can hear me, right? From my side, thanks a lot for the invitation. I'm very honored to be here today. From my side, so what I see, this green frontiers, at least from the agri-food sector, I see like the convergence of different forces. And for me, this convergence is to find the sweet spot. The forces for me are all what comes from science, so research, results of science, but also technology and know-how. From the other side, we have the market, so understanding the market, understanding consumers, and more on the business side. And the third element is all what is the pressure on the environment, so how to make all these three converging forces coming into finding the best solutions for the environment, reducing energy, reducing water, and emissions. Thank you for that. So, I mean, given that has been said, so let's move to the bigger picture. And if you allow me, Dr. Abdulaziz, I mean, this is your bread and butter. In terms of R&D, how does national R&D agendas better align in terms of the industry demand and innovation needs? It's a very good question, and we are facing this in every endeavor as innovation policy makers. So it's a very simple answer, is that you need to not only co-design your innovation agendas with the industry, but maybe we need to complement the innovation agendas with the industry, hand by hand. And I think we can incorporate this through certain principles in the design and implementation of such policies. And as evident by the literature and by all the economists now studying innovation, I think I can just briefly describe some principles in innovation policy design and implementation. One, I think, is to anchor them around national missions. Mm-hmm. Okay, so we need to look at innovation as a solution for a problem, or as a lever to really seize opportunities of the future. It's not anymore deciding on research themes or innovation themes or focus areas and what have you. No, now I think we need to consolidate the public demand, the private investment, and even the societal needs into one common agenda to implement
together. The second, I think, is we need to create governance frameworks that ensures industry is part of the implementation of such agendas, not only on setting targets, but actually in delivering projects on the grounds and being not audience of the agenda, but actually actors in that stage. Of course, all the conflict of interest issues considered, of course. Third, I think, third principle is government needs to co-invest, okay, with the industry. We need to accelerate innovation, because if we de-risk the investment, industry will join. And we can do this through many, many levers and policy instruments, such as public procurement. Governments can be the first buyer, okay, especially in the kingdom, where the public sector is very huge. Okay, first buyer of technology, the government could be that. The government could be the first adapter of technology through setting demonstration sites and pilot sites. The government could be the first enabler by creating adaptive regulatory frameworks, and even not only adaptive, as we see now how the kingdom is adapting to, for example, the AI revolution. Okay, no, we need even to be proactive if we want to compete in that field. I think also we need to, for the industry to be confident enough of any governmental endeavor, I think we need to incentivize impact, okay, not outcomes, or not output, sorry. Because once you incentivize output, especially in R&D sector, where we say, you know what, registering IPs or publishing papers, which is good, not necessarily bad, but it will not achieve the envisaged impact out of this investment. And people will game the system. This is the nature of things. So if you make these are the incentives proxies, people will game the system. I think maybe we need, as policymakers, to get out of our comfort zone, okay, and make these proxies more about impact. So how many IPs licensed, how many pilots or prototypes translated into commercial product, things like that. I think this will make the industry more interested to join the government, and we can also signal a clear demand. So we'll tell, as a government, we'll tell the industry, you know, if you co-invest with us, okay, we will care and we will back you. Mm-hmm. That's a very strategic view, Doctor. Thank you. And now let's jump to the startup side. I mean, this is dear to my heart. Georgina, the question is going to be for you. So from your experience in Greentown Labs, I mean, we've been there 3 months ago, and everything we've seen there was amazing, really. But from your experience, what are the signals that tells you that this climate tech is ready to go to real world? You know, let's see what can you do. Yeah, it's a really important question, and for us at Greentown, it's less about looking at the readiness level for a scale and more about what or how intentional can we be about providing the startups the resources and the support so that they can scale faster. Mm-hmm. So for those of you who are less familiar with Greentown Labs, we're the world's largest energy and climate incubator. And what that means is not only do we have now 600 startups that are part of our network that have come through the doors of Greentown, they've raised collectively about $8 billion, created about 16,000 jobs. Wow. Starting 13 years ago, when just 4 entrepreneurs were they couldn't afford rent on their own, and they were looking to share some space, and then very quickly they realized that the value of sharing space went well beyond the money that they were saving on rent. And what we see now is that the startups that are joining Greentown, we tend to, and we have about 150,000 square feet of innovation space, so physical space as well as programs that layer on top of the space in order to accelerate their progress. So
startups join when they are around technology readiness level 3. So that means that they tend to have a prototype. They have some sense of their beachhead market and some sense of product market fit, but often they have to do quite a bit more customer discovery and engagement in order to mature those ideas. When they leave Greentown 2-3 years later, they are often at TRL level 7. So they're running commercial pilots, and they are at that point of scale where they are bursting out of the doors of Greentown and they need their own physical space. And what we try to do at Greentown then is meet them where they are. They really do need the physical space, the load-bearing floors, the high ceilings, as well as the connection to investors. They're all, very aggressively trying to fundraise to move to that next stage, as well as the customer. Customer is so important to them, and we know in our industry it can take a lot of time to build those customer relationships, and they often evolve and adapt their product or service in collaboration with the customer. And so we create touch points and meaningful ways of engaging the ecosystem. And I'll just kind of close on, I guess, doubling down on this idea that, one, innovation is a team sport, right? So we need to find ways to kind of connect the ecosystem so that they can help and support and accelerate startups. 100%. Because ultimately, innovation and startups only move as fast as the ecosystem does, 100%. right? So we have to bring folks together in order to move them faster to scale. That's an amazing point of view, by the way. Paola, so in the food and agri-tech, which innovations are ready to scale today? And which ones remain vague, or we still do not know whether they're going to be, are they going to be reaching their expectations, or? Yeah. Okay, so first of all, if you can hear me, yes. First of all, I will bring you here the European perspectives, which is the geographical area where, where I'm based. And before talking about technology, let me give you an idea of what are the trends in terms of products, because at the end, the products will determine also the technologies. We still see the trends for the coming years in proteins. But proteins in specific products that will not be communicated to consumer with the benefit that they have, like now, on the environment, but rather on the benefits on the health. For example, products like sport bars, rich in proteins. We have products that are, let's say, directing people who take this GLP-1. I don't know if you know, it's this medicament that helps people to reduce weight, to lose weight. Ozempic. Yeah. Ozempic, you mean? Sorry? Ozempic? It's No, it's really a medicament that was, used in other fields that now is used by people really to lose weight, and apparently has a lot of other benefits. This creates unbalance, and so the need of more proteins in the body. But other trends, they are still in hybrid, for example, products, like hybrid meats, in egg alternatives, etc. So what happens on the side of the technologies, and the technologies that are more ready, is a big umbrella that I call the fermentation-derived technology, so biotech. And so what happens here? So we want to create nutritional proteins out of different substrates. And what happens in Europe really now is wide range of substrates that they use, going from marine biomasses, going from waste, and generating through algae, through microorganisms, through, for example, enzymes, generating proteins. Something very relevant, I think, also for your climate here. These microorganisms that they can convert inorganic substrates like CO2 into proteins. So
this is a very complex type of technologies, and it needs to be held by artificial intelligence. So it's very often combined to artificial intelligence tools that are able to really create a path out of all the possibilities and the data that are created. So this is where I see that you cannot talk about one technology. You need to talk about technologies that they support each other, they work in combination to generate really what you want. And this is, in this case, the scaling up of these nutritional proteins that we need. On the other side, if you ask me, okay, what is a little bit still behind is all what is the cellular meat, coming from cellular agriculture. Here I still see problems, not only technological problems, problems of regulation. As you know, Europe, for example, still doesn't allow this. Problems of creating all the right components to put together this, let's say, cellular meat at the end. So maybe I gave you an idea. You did give me an amazing idea. So, I mean, what you just mentioned, you mentioned very strong technologies that needs a lot of regulation, especially in terms of alternative protein and the cellular meat production and everything. And that takes me to you, Dr. Abdulaziz. What barriers are still preventing the promising innovation from reaching commercial scale? And what are we doing, Liam? Thank you very much. I think this is a very, very important question. So the barriers are many. That's to start with. It's systemic in nature. So if you see, for example, the performance of the kingdom in the GII, the Global Innovation Index, you can see that the investment is fairly in good amount, but the output of that input is a bit relatively insufficient, okay, compared to other countries. It seems that the pipeline from the input to the output is somehow clogged. Okay, and the barriers can be, can be categorized and summarized into 4 or 5 barriers. I think the first is that our private sector tend to, I'm not saying everyone, and that's why we need startups and what have you to create this movement. But the well-established private sector in the kingdom tends to rely on legacy technologies because they are easy to work with. It's more certain. Return on investment it's much clearer. So using new and innovative technologies is a bit risky and could really carry financial risk. So governments need to, again, to step in and de-risk that investment and create some schemes to make sure that the absorptive capacity of our private sector to new technologies is a bit enhanced. The second barrier, which is, you might think it's a bit peculiar in such ecosystem such as the Saudi ecosystem, because it's about the financial barrier. Okay, what we don't lack in amounts, okay, because we are capital comfortable country, we lack it in segmentation and targeting certain segments of the value chain of RDI. Although we have a lot of financial programs targeting early stage research, we don't have as much as in terms of volume or in terms of even numbers to target the late stage and late component of the RDI value chain. So it's rarely to see schemes to for example, dedicated for commercialization, especially for deep tech. You can find, but it's not as abundant as the research, the early research financial support. Third barrier, I think it's very, very important, especially in our case in the kingdom, I think the regulatory barrier. Technologies tend to evolve in a pace that is, it's really
catching up with that is really a challenging task to all public policy makers, not only in the region and not only in the kingdom. So we need to create regulatory frameworks that can adapt quickly to technology shifts, such as, again, in the AI revolution, it seems that took everyone by surprise, and all governments now are trying to cope with. And the ones that are going to really benefit from this revolution are those who created very agile, very adaptive type of regulatory frameworks that can actually embrace these new technological shifts, seize opportunities, and hedge against risks. The third is the technology barrier. So some technologies are a bit needs to be customized to specific sectors or specific audience or customers. For example, we tend to import many technologies, for example, in the agriculture sector from the Netherlands. But وش يسمون البيت المحمي دكتور؟ أنا دائما أنسى. ها؟ Greenhouse. The greenhouse, sorry, apologies. The greenhouse in Netherlands, okay, tends to deal with different environment, different weather, different conditions, okay? But we import the same technology. The customization here needs to be made for the kingdom and tailored for our needs. And I think the governments can do a lot to make sure that even exposure to foreign technology can be impactful in terms of addressing the challenges that we aspire to address. Yeah, thank you very much. I know that Georgina, you have a flight soon, but bear with me. So, what signals do you see that the region, I mean, being North America's top incubator in climate tech, what do you think the region must have in terms of signals to attract more talent to the region? Yeah, I think when you look at what is required to build a successful entrepreneurial ecosystem, you've got to start with the entrepreneur, right? You need to listen to the entrepreneur. Entrepreneurship 101 is start by listening to the customer, right? And when it comes to ecosystems, the entrepreneur is the customer. And then thinking about how we engage different stakeholders in order to enable and empower that customer, our entrepreneur, to move faster, right? And so when we look at the ecosystem and what are we doing as government, as industry, as academia, as the venture community, what are we doing to remove friction and empower those entrepreneurs to move faster? And when we talk to our entrepreneurs at Greentown, we hear 5 things consistently, right? They're looking to attract capital. They're looking to engage customers. They're looking to recruit and retain good talent. And they're looking to build physical product. And they're looking for community. Entrepreneurship is hard, and having a community that you can lean on, that shares your values. And so each ecosystem, our 2 hubs, the ecosystems that we work within are Boston and Houston. Now, when you look at you can look at those 2 ecosystems through their comparative advantage, and then where are the gaps and I guess the entrepreneurial profiles that are within those ecosystems, and then where are the gaps and where can we help accelerate them. So if you look at Boston, for example, we've got the highest density of patents and IP and ideas in the world, right? And we have some great talent where there are support systems that need more intentionality is where's the capital flow going to come from? Where are the customers for those startups going to come from? In Houston, you have the highest density. Well, it's the energy capital of the United States. You have
around, I think, 4,800 energy companies, right? It's got one of the highest densities of Fortune 500 companies there. You also I hear this kind of fun fact that you've got you've got a very high density of chemical engineers, right, in Houston. So how do you, so they have the customers, they have talent, and how do you then, I guess, invest in the ecosystem to support kind of the growth of new ideas and technology-driven innovations. One other fun fact that I can close on, when you look at the entrepreneurial profiles between those two cities, they both are incredible entrepreneurial hubs. The 60 to 70% of the startups out of our Houston site are coming out of the labs of MIT and some of the other schools. So they're very kind of tech first. Whereas in Houston, 66% of our companies are coming from industry. So they are mid-career professionals who are, and this is more of a market pull type community there. So again, it's kind of and as incubators, we have to think about then how do you create the conditions to kind of build on the comparative advantage of the cities we're in, while also kind of reflecting on the gaps and how do you then bridge to other communities around the United States and around the world in order to accelerate the change that you need. Amazing, amazing, well said. So that takes me to you, Paula. What role do you think testbeds are playing today in accelerating the adoption of food and food system innovation? Yeah, so we are talking about test beds and the living lab, I think. So this is really making the bridge between prototypes and the real life and the adoption in real life. So they are really, I think, key. If you talk about test beds, it's mainly addressing the agricultural sector, the farmers. Farmers, they are really somehow reluctant to embrace innovations, and we know this. So the fact of having a protected environment, the fact of having their peers or other farmers that are doing the same, and maybe they have, they can share experiences, this definitely can help the adoption of these technologies. Talking about living labs, so in fact we are not only in the agricultural sector, we have also, for example, industry sector, or there is a project I'm dealing with now, bringing this living lab at the supermarket point, so at the point of sales, and understanding consumer behavior towards unhealthy versus healthy products. So this really gives direct information from the market about how consumers are approaching this type of product. So it's a really win-win situation to go in real life. It can be also providing data to regulatory data, so to the authorities for the regulation. It can help adoption by innovation and solution providers. So I think it's a very good, let's say, way to accelerate innovation. So. I guess that takes me to the end of the panel. But I mean, closing remarks, if anyone, can you say something, Dr. and Georgina, then Paula? Tfadal, Dr. Well, Izzy, thank you. Well, what we are witnessing today is really a great job. I'd like to thank you and thank Dr. Ali and the team for putting this together. I think through this and these type of endeavors, MIWA and hopefully the rest of the ministries can really push the needles in their respective sectors to listen to new ideas and listen to the new wave of entrepreneurs, to really meet the new frontiers our leadership has set, and targets the leadership have said to us. So thank you very much for the opportunity again. Thank you. Georgina?
I'd just like to close by sharing my gratitude and thanks for this invitation. I've spent the afternoon learning from phenomenal entrepreneurs and innovators here. I'm going to spend the next few days continuing to learn from ecosystem builders here across the country. And I encourage and I invite anybody here to connect with myself and the team so that we can continue to find ways to work together. We push this idea at Greentown of the power of that we can enable more energy and less emissions. We need industry and startups. We need prosperity for people and planet. And to accelerate progress there, we need to find ways to work together. So I'm excited to continue to learn and engage with the community here. Thank you. Paula? I want to bring one last message, and this is about the food system. So don't leave agriculture on its own, don't leave the primary sector on its own. You have to see it really as a continuum that goes from the primary sector up to consumers. So think always about supply and demand and try to make all these players working together for the benefit of the system. Thank you, Paula. So I would like to end up the panel, and because we do have another panel in 5 minutes, and Georgina has to leave. So thank you all, and pleasure. Thank you. Thank you so much, Yazid. شكرا جزيلا Yazid. Georgina, I think your flight is خلاص went back home. Sorry for that. Hi, Paul. Dr. Abdulaziz, thank you so much. I'm just kidding, huh? The greenhouse, البيوت المحمية. الترجمة ما بين كلمة البيوت المحمية والجرين هاوس جميل الاختيار العربي. The protected house, we call it the protected house, not the greenhouse in Arabic. The protected house. I think it's more meaningful. So now the second session. اسمحوا لي أن أقدم مدير هذه الجلسة بعنوان Transitioning to Sustainability in Venture Capital Fund Strategies. سيدير هذه الجلسة الأستاذ وليد البلاع جنرال بارتنر في سكنة فينشر. أستاذ وليد. السلام عليكم. مساكم الله بالخير جميعا وشكرا على حضوركم. It's my pleasure to introduce my fellow panelists. Okay, we will start with Mr. Thomas from Food Labs. Thomas Risk, please come to the stage. Mr. Abdullah Tamami from Iraq Capital. Abdurrahman Jeffrey from Global 500. So we're going to switch up a little bit and do this a bit differently, more naturally. Please take any seat if you like it. This is going to be a more of a natural flowing discussion. We're talking about the points that were recommended to us, and we had different views on them. Definitely I had. And we decided that we'll do this more impromptu and discuss how VC's view of risk and reward changed over time. What defines sustainability in the investment world? What does that imply for investment? I think Basma. Oh, Basma. Hello, Salah. Basma Cindy from Impact 46. Hello. Glad you were able to make it. I know traffic is not easy these days. So what we're going to do is we're going to cover these topics from different angles, and it's going to be a natural flowing conversation. And we'll start with a question that Abdurrahman recommended, which is why aren't we investing more in agri-tech, upstream food tech? What are the main challenges that are
preventing, us from seeing more investments in this space? Is it about risks? Is it something else? Let's start with you, Thomas, and give us your view on this issue. Yeah, sure. Thank you so much for having me. Well, I think if we look at that topic specifically, it's always kind of like having the balance between investing in something innovative and investing in something that kind of like changes the world in a certain sense. And then on the other side, balancing investor returns, right? You kind of like have to look at both sides. So I think you just need to know which type of risk you're taking in a certain investment. On this point in particular, Thomas, there's a big drop in investments in food tech this year. What explains that in your view? What happened to the investors and their mindset and psyche around investing in agri-tech and food tech, especially upstream? Well, I think if you look at the past 5 or 10 years and you look at the returns, it seems like it's a segment where exits are lacking and you haven't seen kind of like the big champions coming up. So obviously investors are more careful and don't just throw the money in that space and looking at other industries that would drive those returns. In particular, I think if we look at food, the direct-to-consumer sector is something that's coming over the last couple of years and will come in the next few years. But these huge agriculture project that needs sometimes hundreds of millions of dollars to work, a lot of them have failed in the past, and that obviously drives people to be very careful in taking these bets. Abdullah, do you fear this about, is it about risk avoidance or is it something else in your view? I think it could be many reasons, right? But if I had to answer just from the top of my head, I would say most of infrastructure-based capital and long-term capital is currently more focused towards digital infrastructure, I think. If you are a manager of infrastructure or long-term 10-year plus projects, greenfield especially, you're most likely more focused on data centers, computing, AI, cloud, which is where the world is heading towards now. And we see trillions, not even billions, trillions of dollars being allocated from sometimes a single company towards this direction. I think that's one of the reasons, I would assume. But also, generally speaking, the world as a whole, from an investment point of view, has been on a slowdown. Interest rates have been high for a long time. So that has pressured capital across the board. Although you see, for example, the US market reaching new highs, that is not necessarily indicative to how economies are doing, because it's mainly just 7, 8 stocks that are doing really well and companies. But the overall economy is really stretched out because of interest rate and because of high inflation, global economy. So these two factors creating pressure on food-based and long-term investments, making it more difficult to invest in such assets, especially if you look at food technology and greenfield projects, usually yielding 10% net IRR. But now, mere bank deposits give you 6%. So if you have deposits that give you 6%, usually investors will shy away from long-term investments. 6% risk-free. Risk-free. You just put it in the bank, give you 6%. So if you just take extra risk, you take 8%. So now you have a lot of competition on 10% yield, 11% yield, causing a lot of disruption on investment strategies that yield from 9 to 13% net to investors. So yeah. Amazing. Basma, impact is in your fund's name, Impact 46. Some are frustrated when they think about investors not thinking enough about making impact, about sustainability, and prioritizing always returns. Are they in contradiction? Or is there a different view that you can allow for combining both impact and your own fiduciary duty to your investors, who, mashallah, are very happy given your track record and all the exits that have been happening lately?
Well, we hope returns are the result of the sustainability that is imposed on an operational level for a lot of the companies that we like to get involved in. We think sustainability is more of a operational mindset than anything else. It's not just about the environmental impact and business focus as much as it's more of the operational impact on the human capital, on how you efficiently operate and grow beyond not only the market that you're operating in, but an adjacent market that you're influencing as well. Hopefully, actually not hopefully, we're seeing a lot of the mind shift change into adapting to that focus on sustainability and operational efficiency. We're seeing a lot of Saudi growth stage companies becoming profitable or near profitability. I think that's following the global trends, as you mentioned, and the change in priorities and focus towards more efficiency in operations, higher margins, closer alignment between efficient operations and strategic growth, and not just growth at any cost. Awesome. Abdurrahman, you're one of the few people in this ecosystem who actually saw what happens inside the R&D kitchen and the kind of challenges that happened with technology translation and commercialization. And can you explain this? Because you were telling me before that maybe this is one of the issues that's causing frustration for many of the founders in terms of understanding what kind of risks investors are willing to take and what are the other types of risks that should be covered by different types of financing. Can you elaborate a bit more on this? Sure. I mean, the world of sustainability tends to attract a lot of ambitious people who want to change the world. So it's an amazing signal that's sent out there that attracts really talented people. But they might not be the most financially savvy people. They're not in it for the money, they're in it for the impact. But unfortunately, the money is the consequence. We're dealing with big projects that are very capital intensive. We're dealing with different types of risks at every single stage that we're going at. So when they talk to us as investors and venture capitalists, they're expecting us to underwrite technical risk. Like, here you go, like, I have this idea, I've done some lab analysis, and I want your help to help me get it up to that scale. That's not what VC is built for. We're here to help you remove some market risk, some execution risk, a little bit of technical risk, but not to underwrite, 5+ years of technical due diligence and scaling up. And each single industry has its own time scale. If I'm dealing with water, like, this is national level infrastructure. Like, NWC isn't going to use some membrane that was tested in a lab 2 years ago. This is something that affects every single resident of Saudi Arabia. So that path of going from this scale to this scale to this scale seems uncertain, and it is uncertain. But it is worth, those that do get there end up being immensely valuable. And we've seen the exceptions that are able to get there. And then we have those that brush up against a market. So let's say I'm not dealing with a major utility like the water grid. I'm dealing with farmers. It's a very fragmented market. I might have done the R&D, I might have done the production, I might have worked on the scale up, the manufacturing, everything that a typical software-focused company doesn't have to deal with. Now I have to contend with an incredibly fragmented market that takes a lot of time to educate and adjust the norms. And that is all risk that scares investors. It's not that we're not willing to underwrite that risk. It's we want to make sure that the founders knows what game they're playing. If the founder isn't even aware of the pitfalls that are coming, then they don't even know how much money they need, how long they need to go for it. And then you're dealing with somebody who's taking unknowns, and that's a little bit too far. And that's something you've seen firsthand, when you've helped mentor some of our companies. Very, very great food for thought there. So I really want to open up this for discussion. If anyone has any points they want to cover,
I'll let you think about it a little bit more, but until we have one. Oh, you have one, Thomas, Yeah, I mean, please. maybe to kind of like add to your first question, I think it always kind of like works in waves, and maybe 5 or 10 years ago, the let's say hype around food tech and agri was there. There was a lot of money that's going to be invested, but in these years right now, AI is the thing that everybody wants to put this money on, right? So maybe in a few years from now, this is going to change again, but I think it always goes in waves, and it always goes kind of like, where is the macroeconomic attention? Because a few years ago, it hasn't been super well in these areas. I think the attention just went to other places. And I mean, what you just said about interest rates and so on, it's probably just not the right time to specifically put all of your eggs in this basket. There's many other areas that are super interesting. Right. Yeah, I mean, the thing is also, if I may add to that, because I agree with you, Thomas, I think what's important also to understand that usually the investment landscape is thematic. So every 2-3 years you have a theme where most of the capital gets attracted to. You know, for a while there was crypto. And then we had also a long time where manufacturing was a big target. Currently, digital infrastructure, compute, energy. Energy has been a big theme, because the question now, you know, the other day there was a news on, I believe it was Arizona or one of the southern states, their bills doubled in cost because there was a data center that was just established in that state. So the energy has become more expensive, and they're complaining now because they want to remove the data center. But obviously that's not going to go anywhere, because data centers are needed to run your ChatGPT, to run your Claude, to run all these AI applications. And we're not even, we're only at the beginning. So that is the theme for now. I think it will change. I think food, water, and agriculture in general is a critical foundation, infrastructure, and investment. Nonetheless, generally, you see when the focus and the disruption happens in that vertical, that's when a lot of the money will go. And I believe in the kingdom especially, you have a lot of focus on water. We saw a local champion, Aquapower, in both desalination and solar. And usually you see that happen in nations and countries where the need is there. So I do expect more of that to happen. Now, the question is it now? It could be, especially maybe agriculture more so in the kingdom, given that supply chains have been an issue. So you can see that becoming more and more important. So it's really all connected, and it depends on what is going right now. There are opportunities in agriculture, water, and environment, but it has to be precise to where the economy you're targeting needs it. Desalination, supply of certain foods. Now, we announced actually an investment today, a follow-on investment in Nept. Restaurants that use a lot of vegetables and fruits and supply to produce their end product. And that has become a really game changer for farmers, because it gave them access to real prices. And now they're connected with the aggregator apps like Na'na and others, that's making them accessible even not only to businesses but even end users through a multi-channel delivery supply chain. So these innovative startups we love to see, and we believe highly in Nept. That's why we made a second investment in the company. And we want to see more of those that are customized to the local economy. Speaking of more deals, first of all, congratulations on that deal. Thank you. So we were talking about this, and if I ask the room about, you know, who knows what VC is, we're going to see lots of hands. Of course. Right? But if we say, what's PE? We're going to see less hands, which is kind of weird, right? Because
VC is supposed to be a subset of PE. It's a smaller subset globally. Yet here in Saudi, we don't see that many or that much activity from the PE side, especially in the risky areas, tech, for example, sustainability. How do you explain that, Abdullah? And what do founders need to consider when thinking about who's the right investor for them? Sometimes it's not necessarily the VC, right? Right. Especially, actually, I would argue, yes, NEPT for us was a VC investment, but what I would argue the majority of water, agriculture, and environment deals, I would say, are private equity deals. Because private equity deals usually are capital heavy, so they would require a lot of capital. But also the key difference between VC and private equity is that investors expect in private equity for you to be profitable, for you to global, that you can go to the public market within 4 years or so. So these fundamental needs are required for private equity investors to be interested in your company. Now, to answer, I think answering the question, why are we seeing a lot of VCs but not a lot of private equity investors, I think is that traditionally private equity has been, however, we need to see more. We need to see more because today you don't have a lot of buyout on behalf of the shareholders. You don't have a lot of growth equity. You have a few investment shops. And I believe one of the key reasons is that these investment shops and the industry just figured out how to do incentive alignment, just like they do in VC, where they make it worthwhile for top-tier private equity investors to manage a fund. You get a piece of the carry, you get a piece of the management fees, etc. It was not traditionally so in private equity in the kingdom before that. However, in VC, it has been the case since VC started in the kingdom. So I would say those are one of the reasons, but I would love to hear from my fellow panelists. Great. I would actually like to add to that the stage is also a very important thing to consider, the stage of the company itself. So as you mentioned, private equity transactions, usually the expectation is for profitability. Now we're seeing more VC transactions as well. They expect profitability, but the difference is at the VC stage, it's usually at growth capital, later stage, but for private, the commercialization, the margins, the operations make sense from day one. With one client or with 10 clients, you'll be able to self-sustain the operations of the business and to scale slowly, but scale on a more sustainable path than if you were operating on the technology track with VC funding and expected to find that market positioning, that product market fit, that ideal customer type. And the reason for that, I think, is a lot of the technological tracks or the VC-made companies are solving for problems that have not been solved yet, that are trying to figure out the best solutions in a product that hasn't been introduced to the market. Unlike a lot of PE transactions where you already have an established market, established providers, established players, and it's more of following the roadmap of operational success. So Abdullah mentioned the previous macro regime, zero interest rate regime, and that came by and went away, and there were major corrections and lessons learned. And now people claim we're entering another bubble with the super cycle of AI. Do you think the investors learned any lessons, especially around sustainability, from the stronger financial ecosystem now? We have a much more nuanced fintech ecosystem, lending ecosystem that is able to create solutions. So what was mentioned regarding NEPT, that's something that is morphing around the farmers' needs rather than telling the farmers to adjust their practices. We're seeing way more innovation to help existing farmers with financing, with insurance, with